Ziouv Yesu yiem haic nyei waac yiem Matv^taai Sou 24 zaang, mbuo duqv haiz fin-saeng kaan deic-bung fienx. Ziouv Yesu haic nyei waac taux mbuo laanh laanh sienx Ziouv Yesu nyei mienh gorngv mbuo zuqc cuotv Mingh zuqc fienx. Hnyangx mienh hiuv duqv taux Ziouv Yesu hnoi hnangv mbuo. Tin-Hungh nyei kuv fienx ninh bun ninh ganh nyei dauh Dorn nziex naaiv baamh gen daic div mbuo nyei zuiz. Mbuo benx la'hopv nyei mienh, mbuo maiv cing-nzengc nyei mienh, mbuo benx mienh waaic mienh, mbuo dorngc jauv nyei mienh. Mv baac Ziouv Yesu korv-lienh ninh nyei en daaih taux mbuo, mbuo nzuonx daaih. Tin-Hungh nyei waac fih hnangv, Tin-Hungh nyei kuv fienx yaac fih hnangv nyei dorn ziangh hoc. Mingh taux Janx-Taiv deic-bung, Laauv deic-bung, Janx-Zei deic-bung, Janx-Kaeqv deic-bung, maaih ziex norm dorngx gaengh haiz nyei kuv fienx. Hnangv naaiv diuh nzung dongh yaac bun diuh nzung mbuo yiem yie zuiz, yiem buoz-ndiev, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev, yiem leiz-latc nyei buoz-ndiev. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu Giduc duqv daic yiem ziepc nzingc jaax weic lorz buatc yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh ninh nyei hnamv. Ih hnoi meih dorh yie mbuo yietc zungv benx meih nyei naamh nyei mienh daaih souv jienv naaiv norm wuic, benx nyei norm fangx hnangv naaiv yaangh sou duqv gorngv taux maanc fingx mienh oix souv jienv meih nyei nza'hmien baaix ceng meih. Yie mbuo maaih ziex nyungc waanc mienh. Yie mbuo benx dingx laaih nyei mienh. Maaih ziex nzunc yie mbuo maiv muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Yie mbuo tuix bouc. Yie mbuo maiv ziepc zuoqv. Yie mbuo nangc hnyouv. Yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo daaih taux naaiv, yie mbuo duqv haiz meih nyei kuv fienx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh aengx jorm yie mbuo nyei hnyouv faaux daaih. Tov meih nyei Singx Lingh fiqv yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv Yesu Giduc ceix meih nyei fuqv dauh laanh laanh mienh, fu'jueiv, mienh lunx mienh, dauh dauh mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Tov meih nyei Singx Lingh fiqv yie mbuo nzuonx daaih lorz meih. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh meih nyei hnamv. Yie mbuo oix laengz gan longx meih taux meih aengx nzuonx daaih zipv yie mbuo laanh laanh.